81 саастаах Дарья Винокурова Сайсары ырыынагар кэлэн 2 киилэ ынах этин 9 мөһөөх солкуобайга атыыласта. Ол эбэтэр биирдии киилэтэ түөртүү мөһөөх бүөһөн буолар. Кини бүгүн күннээҕи ырыынак сыаната олох-дьаһах ирдэбилиттэн тутуллан быһаарыллар диэн анааран көрөр. Сыанатыттан кэминэн буолла. Киһи бардын ханнык баарар киһи бэйэтин көрүһүнэ. Ону бор босхо атыылаабат, бор босхо биэрбэт. От эмиэ ыарахан, кыһын ыарахан, условия биһини кытаанах. Маныаха ырыынакка атын регионнартан кэлии даҕаны, олохтоох даҕаны эт эгэлгэтэ баар. Эбиитин кыһын буолан чугастааҕы улуустартан сибиэһэй эт дэлэй, көтөх сүөһү этэ, уҥуохтаах эт, сыалаах куҥ эт диэн арахсан сыана быһаарыллар. Ынах этэ үс мөһөөх аҕыс уонтан 5 мөһөөххө, 6 мөһөөххө барар. Убаһа этэ 4 мөһөөх биэһинтэ сэттэ мөһөөххө, 8 мөһөөххө дылы тиийи барар. Үчүгэй хаһалаах, сыалаах ойоҕос 8 мөһөөх. Онтон этинэн эргинэр тустаах маҕаһыыҥҥа тиийдэххэ, холобура убаһа этэ 5 мөһөөх бүө онтон үрдээбэт. Ырыына курдук буолбатах. Бу тыа хаһаайыстыбатын бородууксуйатын оҥорооччуларын өйөөһүн диэн республика салалтатын ыытар политиката. Ол эбэтэр быйыл аан маҥнайгытын бородууксуйаны оҥорон таһаарааччыларга субсидия диэн көрүллүбүтэ. Маҕаһыын дириэктэрэ ону хайҕыыр эрэ. Сыанабыт маннык быһыллан ынах этин түөттүү мөһөх тутабыт, убаһа этин үс мөһөх этте оннук. Ол билигин олох үчүгэй сыана, тоҕо диэргин кэлии эттэр сыаналара икки төгүл чэпчэки буолуон сөп соҕуруу, быдан чэпчэки. Онон буоланы биһи Минсельхоз уонна республика политиката бу итирдик сыананы ыараханнык тутаммыт, бэйэбит сүүйүү итиитин дьарыктанар дьоҥҥо өйөөн көмөлөһө сатыыбыт. Субсидия ис хоһооно диэн нэһилиэнньэттэн, хаһаайыстыбалартан эти тутааччы тэрилтэ хайаатар дуу быһа этин үс мөһөөх сэттион, ынах этин түөрт мөһөөх, сылгы этин үс мөһөөх уон биэстии атыылаһыахтаах. Ону тыа хаһаайыстыбатын министиэрсибэтигэр быһааран биэрдилэр. Онон сыана арастыгытыгар биһиги бу түөрт мөһөөх ынах этиттэн 70 сокуобай субсидия биэрэбит заготовителлэргэ, отбор ааспыт тэрилтэлэргэ. Онон буолан бу тэрилтэлэрбит биһиэхэ үс мөһөөх отуттуул курдук буоллар. Ол иһин сыаналарын атыылыыр сыаналара кинилэр кэннэ чэпчэки буолар. Субсидия тыа хаһаайыстыбатын бородууксуйатын оҥорон таһарааччы 21 тэрилтэҕэ анаммыт. Уопсай сууммата 109 мөлүйүөҥҥэ тэҥнэспит. Инникитин да республикабыт салалтата маннык көмөнү оҥорон олохтоох эт сыанатын нэһилиэнньэҕэ түһэрэн атыылаттарар былааннаах. Павел Никифоров, Тимур Ширижев, Вести.